Ya, pecahin. Apaan? Pecahin. Pecahin yang mana coba? Itu telur siapa? Bejo. Telur Tejo. Baru cabut telur ya? Mau dipecahin? Nah, Pecahin di mana? Coba lihat udah anaknya belum? coba kasih lampu. Iya, tuh gituin aja. Kelihatan nggak? Kata. Nggak deh, belum ya? Belum, soalnya baru berapa hari, jadi belum kelihatan nih guys. Oh ini udah nih. Ini kayaknya udah nih guys. Itu mau diapain? Pecahin. Pecahin di mana? Ini. Tuh di situ, tuh di situ.